Galing, sala. Oh, alas naman ng bola. Oh, tira bibi, dali. Wala magagawa sa iyo yung Kuya Allen, wag mong bablakan. Go! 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 1-0. 1-0 ano? Okay, ang Kuya Allen naman. Oh, ay, kagaling ng Kuya Allen. Kuya Allen on fire or no good. Rebound by Kuya Allen for 3, no good again. Rebound by Alas. Alas on the dribble, Alas, pumukol. Yeah! Pumukol. Yeah! Pumukol. Yes! Okay. Oh, hindi, sa Kuya Allen ang bola. Okay. Oh, Kuya Allen for 3, no good. Rebound by Kuya Allen again. Nag-drive for layup, no good again. No good. no good pa rin sa tatlong tira ng Kuya Allen. No good. Walang nagawa. 2-0 na, 2-0. Tumira na naman ang Alas. No good. Tumira ang Kuya Allen. No good. Tumira ang Kuya Allen. No good. Tumira ang Kuya Allen. Yes! 2-1. Talo ang Kuya Allen. Tumira pa si Alas. Yes! 3-1 ang score. Tara, bibi. Tumira pa. Only tira. No good. Tara. Oh. Shoot! Galing! 5-1 ang score. Galing na. Alas. Kadami ng shoot. Ingat. Bukas na lang.